Xav ua tawv thiab tiag. Tso tom tej niag ntshai hlo tes tsis tso tawm Facebook li los. Ces xwb ua tsum mas tsum tab tsis tau li. Txhob tso, neb tso ze ze xwb. Tso tso rau txawm tso ntshai thiab. Cia kom ua nrau nplawb tswj huv seb ua cas. Tsuag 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 tsuag, yog kav tsuag, nab li tsuag, tsuag yog coj tus yuav ntshai. Tsuag tsis tau, tsuag, tsuag tsis yog kav tsuag, tsuag cas tsuag, tsuag. Nrau nws pliag. Koj niag ntshai tiag. Niag yau ntshai los tus loj ncaws ceev li koj ntshai li xwb. Tuam txij yau yawg koob pab koj thiab. Ne, cia yawg koob pab koj na. Tab uas nws ua li ko, tus loj ko nws sim tau tus ko ua nws tus loj tag zog ne. Nws twm ntawd yam ntawd yog sab nws kub tuaj hauv kwv os. Sab kub tuaj mas kwv li xwb os, tab qhov tseem yam nws kub nyob tsaum txoj. Tsis tau, tsis tau dhia li tab yog.